Prynhawn da pawb, gobeithio bod chi'n cadw'n dda ac yn edrych ymlaen at ein sesiwn ffitrwydd ni heddi. Felly, gobeithio bod gennych chi eich dumbbells neu os na, eich boteli neu eich tiniau a gadewch i ni ddechrau. Reit, gadewch i ni martio. Felly sgwyddau nôl, cadw'r bolna'n dyn ac yn sefyll yn dal. Reit, cofiwch nawr i ddefnyddio'r breichiau. So ni eisiau'r breichiau jyst i bod ar bwys ein ochrau. Dyn ni eisiau defnyddio'r breichiau achos dyn ni eisiau gweithio nhw hefyd yn ogystal â'r coesau. Nawr, cofiwch hefyd beth bynnag dyn ni'n neud heddi, gwna fe ar tempo chi eich hun. Ddim angen i chi wneud yr un tempo a fi. Reit, dewch ar pengliniau na'n uwch. Lan na nhw. Y bol yn dyn, sgwyddau nôl. Da iawn chi. Cofio, os oes angen, jyst gyfeilwch yn ochr y gader. Da iawn ac ymlaciwch, siglwch y coesau yna. Reit, beth am yna un braich nôl? Un braich syth. Ac os dyn ni gallu cer ar braich heibio'r clistiau. Da iawn. 2 ar ôl 5 a 6. Reit, y braich arall. Cilch mawr da'r braich na nawr. Hyfryd, teimlwch y stretch na yn y cefn. Mae'n neis. Da iawn, cadwch fynd. Cilch mawr, un mwy. Gwych, reit, ar braich ymlaen. Da iawn chi. Nawr, mae'n rili bwysig fan hyn bod ni dal yn cadw sefyll yn dal, a'r bol yn dyn, a'r sgwyddau na lawr. So ni eisiau'r sgwyddau bod lan. A'r braich arall. Da iawn, cadwch fynd. Cilch mawr. Mae hyn yn stretch neis ar yr ysgwyddau yna hefyd. Ac ymlaciwch, siglwch y breichiau yna. Reit, sefwch o flaen y gader. Be dyn ni'n mynd i wneud nawr? Dyn ni'n mynd i eistedd yn ôl yn y gader gan sicrhau bod y traed yn fflat, sgwyddau yna nôl a gwthio hunan i lan. Iawn? Offa ni, dyn ni'n mynd i wneud 8. Lawr a gwthio lan. 1. Da iawn, gwthio lan trwy'r traed yna. 2. Nawr, wrth i ni sefyll, sicrhewch bod y corff yn syth, so ni eisiau plygu mlaen, iawn? 3. Da iawn. 4. Da iawn. Isten nôl, y cefn yn syth. 5. Bron yna. Gwthio trwy'r traed yna. 6. 2 ar ôl. 7. Ac 1 arall. 8. Da iawn. Reit, nôl yn eistedd, gyfeilwch yn eich pwysau neu eich tins. A be dyn ni am wneud nawr? Gan eistedd tipyn bach yn blaen y cader a traed yn fflat, cefn yn syth, dyn ni'n mynd i'r pwysau mas i'r ochr. Iawn, offa ni, dyn ni'n mynd am 8. 1. Reit, mae hyn yn y galed, mae hyn yn peth dda i wneud ar gyfer yr ysgwyddau yna. Sicrhewch bod y breichiau tipyn bach mas, so ni eisiau nhw nôl gormod, iawn? Cadw fynd, sgwyddau lawr. 4. Bron yna. 5. Mae'n dechrau llosgyn, dyw e? Ar y sgwyddau yna. 6. 2 ar ôl. 7. Ac 1 arall, cofiwch eistedd yn dal. 8. Da iawn chi gweithio'r ysgwyddau yna a'r breichiau. Reit, i orffen, dyn ni'n mynd i wneud bach mwy gyda'r pwysau yma. Iawn, gan cadw eistedd, dyn ni'n mynd i paffio i'r blaen am 4, a wedyn dyn ni'n mynd i paffio i'r awyr am 4 eto. Iawn, offa ni. 1, 2, 3, 4. Dewch yr pwysau fan hyn. 1, 2, 3, 4. Nawr cofiwch nawr, popeth yn sownd. Just y breichiau sy'n symud. Lan â ni. 1, 2, 3, 4. Unwaith to. 1, 2, 3, 4. Mae'r breichiau'n llosgi nawr. 1, 2, 3, 4. Come on, nawn ni'n neud 2 mwy. 2, 3, 4. Ac lan i'r awyr, cefn yn syth. Really gweithio'r breichiau'r tro ola. 2, 3, 4. A lan â ni am y tro ola. A dyna ni, rho'r pwysau yna ar y llawr. Da iawn chi. Sesiwn galed unwaith eto. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau a na i weld chi tro nesaf.